Felis djasabra! Ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda mi ta kompartí di tur kos un diki ku boso. Awe trobe mi ta kere kompartí ku bos tambe mi pensamentu perspektiva riba kos. P'esei nan mi diki di boso tempu. So awe trobe mi tin un video ku mi kier a kompartí ku bos tan. Pa ta atrobe hende muhénan ta atrobe boso no no ta keda hopi kontentu ku mi atrobe. Pasobra mi a bisa bos tan hende muhénan ta pone kos hopi riba social media p'esei ta nan mi por bin kuné pa bos tan. Pero esaki ta un video ku mi tin bisa bos tan ku ta un video ku mi kier a kompartí ku boso pasobra e kosnan ku e señora aki ta papia ta kosnan ku ta make sense pa ami. Anto ta p'esei mi kier a kompartí e video aki pasobra ta kosnan ku ami a kompartí den mi buki, mi ta kompartí ku boso tambe den mi videonan. So ta e kosnan aki ta kosnan ku ta make sense pa ami nan ta. Dus. Ki ta e background story? Mi duna boso un tiki di background story. E background story ta ku un hende muhé a pone un post kaminda ku atrobe mi a bisa bo stan pa duna otro hende muhé aviso pa stop di balon hende hòmber sin ku nan ta duna nada for terug. Anto esaki ta un topiko tambe ku ya mi ta pasa ku bo stan un tiki riba dje. So mi ta keda bisa bosan ta e mesun ku nan ta keda bin bek pasobra kosnan ta keda wòrdu pasá pa otro nan ta neme over keda pas'é anto di mes asina ei tur hende ta keda pas'é over neme over pas'é over neme over anto esaki tambe ta ta un di e topikonan atrobe ku ta tin yen di hende muhénan tambe di mes a duna nan opinion riba esaki anto esaki ta loke ku e Señor e kier a duna hendenan aki, e kier a duna nan e aviso aki pa nan stop di pretende ku nan ta pretende ei, pasobra manera mi a bisa bo stan e si a realisa ku kos no ta manera e tur e personanan ei ta mira e kos. Ounde mi ta bai laga e boso a mira e video, anto di mes mi ta bai para e video pa asina duna bosnan den grote lijn ta kiko ta e kosnan ku e ta bisando. Des awo nos ban wak e video. So a few people in the comment section are talking shit about rewarding a man for the bare minimum and I'm going to respectfully tell you to pull your head out of your ass. You can adjust your perspective without lowering your standards. This commenter is very passionate about letting other people know that this type of behavior shouldn't be praised. But from what I can tell, they're single or just haven't been in a relationship for a significant amount of time. And I don't Ok, ya mi bai duna boso den grote lijn ke la bisa. Wanneer bo bisa bosnan e ke bisa hendenan pa stop di pretende ku nan ta pretendiendo kuenti ku hende homber stop di balon hende homber pasobra nan no ta haña kasi nada for terug pasobra di mes e no ta mira e kos asina pasobra p'e e kos di mes no ta make no sense pa mi tampoco pero ok pasobra natuurlijk ta bo por stel bo prioriteit bij sin ku bo tin ku baha bo standard bo mane anto na su opinion ta ku hopi di e hendenan ku ta duna nan komentarionan ei ta hendenan ku ta masha pashoná me ku e kos ku nan ta pretendiendo pero ora bo bai wak hopi di nan no ta ni kasá i hopi di nan no ta tin ni relasi largu hone anto esei e ke duna e aviso pasobra e di mes un rato so e no ta pretende kos pero un bek e ta bay splika na su perspectief dikon e no ta pensa manera e otro hende muhernan aki dus nos por sigui wak. Don't say that as like a bad thing, but as someone who's kept the same person happy for almost 20 years, here's why they're wrong. I'm 35, I've been with my husband since I was 15. By no means am I an expert or the perfect wife, but you don't get to year 17 of marriage still being happy without learning a few things. Don't confuse rewarding bare minimum with appreciating the little things. Kiko e ta bisa grandi den grote lijn? Wanneer bo bisa bo staan ku Un ratu so e no ta pretendé ku e ta eksperto, pero e konosé su kasá fe di e tin 15 aña. Dus awor aki e tin 35, ke men si nan ta 20 aña kasi huntu. Anto e ke men ku bo no por ta den un kasamentu, un relasi pa 20 aña felis, pasobra esei ta importante, felis, sin ku bo ta siña un par di kos. Anto bo nem ta bisa bo stan, anto esei ta e kos ku dikon mi ke kompartí video ku bo stan, pasobra esaki ta e kosnan ku mi ta bisa ku mi tambe ta haña ku hende muhé mester hala atras for wèrk, pasobra e ora bo ta mira e verschil tussen mi bisa hende muhé naya ku hende muhé aki. Anto mi ta haña jammer ku ku e snaya ta mas tantu pero esaki pa mi ta un pensamentu ku ta make sense, ok, pasobra e pensamentu aki ta un pensamentu ku lo ta skapa hopi hende, hopi elende. Dus ora nos sigui wak e video anto di mes pa mi splika bosnan kiko ta bisa den grote lijn. Rewarding bare minimum is like calling a man a good father because he pays his child support on time. There's also a difference between having high standards and then having unrealistic expectations that only set your partner up for failure. True partnership is not splitting everything 50-50. Some shit is going to be 40-60, 90-10, 0-100. Manera bisa bosnan pa mi ku nan muhé ta papia ta make sense pasobra e muhé ta bisa ku tin un verschil tussen over di balon un hende homber pa no ta haña nada pa for terug ku ora ku bo ta apresiá e kosnan chikitunan dat is de verschil. Dus si bo si bo wak e kos den e perspektief ei manera bo a bisa bo stan tur kos ta kambia. Dikon? Pasobra loke ta ta bisa ku den relasi e kon ta bai wenti fifty fifty manera hopi hende ta prende. Pasobra mi ta bisa bosnan e kos no ta make no sense pa mi tampoko. Mi a bisa bosnan den mi video tambe pa mi e kos mester ta shen shen. Mi a bisa bosnan dat make sense pa mi. Bo ta duna shen di bo banda e otro persona ta duna shen di su banda. Fe ora abo ta duna e otro persona ta duna di mes boso ta haña. Bo mane si muhé ki ta mi ta bisa ku e ku tin ora no ta bai hopi fifty fifty. Un hende pa mi sa ku a wòrdu papia ta keda neme over neme over pero manera ku bo pa mi tampoco no ta make no sense. Laga nos por sigui wak kiko mas e ta bisa. Yeah, we both drive the car, but I don't know shit about its maintenance. I can't even put air in my tires. My husband's family owned a mechanic shop. He knows everything about cars. That's his area. Obviously, we both eat, but I love to cook and am so good at it that I published my own cookbook. He thinks Kraft singles are cheese. Meals are my area. Just because an expectation has been agreed upon doesn't mean it shouldn't be acknowledged and appreciated. True story, last week our car battery died. Getting it fixed is a basic need, not really heroic by any means, but I couldn't done it as quickly or as cheaply as he did. Sure, it was inherently easier for him. It still included making phone calls about our warranty, finding the battery itself, and then switching it out himself to save us some money, even though it included taking the tire off and all this other shit. I appreciated the fuck out of that. Trobe, tin splika bosnan trobe ku bosnan ku manera bisa bosnan e ta bisa ku tin ora den relasi di mes bo ta 90 10 e por ta 60 40 bosnan e ta make sense so dikon p'esei el a duna un ehèmpel awor ku bèvorbel e ku su kasá tur dos ta kore outo pero e no sa nada nada di outo. E no sa ni kon bin kon airu den e tairnan. Ah, pero en andere hand, su kasá di mes hasta su famia tin garashi, dus esei ta su department. Oh ne, mi di bo sa ta make sense. Dus, si ora manera ta bisa wòki ku bijvoorbeeld ku komementu, nan tur ta kome, pero e ta mas ta den kushinamentu. Ok, e ta asina bon den kushinamentu te ku el hasta saka su mes cookbook. Bo mane, atrobe, si esei ta su departamento. Onde that it makes sense. Onde anto e otro kos mi ke ta splika ta ku bijvoorbeeld wanneer nan outo su bateria di nan outo daña, anto tuurlijk ta ku e kasá di mes a bai pa regla esaki, pa bai buska e bateria korekto, di mes ora el a ñe, e mes a disidí en keda den e outo pa asina pa spar nan sèn. Natuurlijk ta e tin ku bai bataya ku kos kaminda e bateria ta hinká pone ei, di mes mester a bai bataya ku ñe kos pa e keda den. Ok, anto kiko ke bisa kinan ta ku hopi hende muhé no ta apresiá e kosnan ei. So dikon nan ta pensa solamente ku e kos mester wòrdu di trechá, e hòmber tin ku hasié kla. Kiko ta por debei no ta interesá nan, e kos tin ku wòrdu reglá, pero esaki ta e pensamentu. Nan ta haña ku e kos ei ta ko'i kèns. Nan no ta apresiá e e e esfuerso ku e hòmber ten ke den e kos. Anto esei e si ta apresiá masha hopi mes. Wanneer bo bisa bo san ta make sense. Pero tambe kon mi ta sigurá bo stan ku e kasá tambe ta apresiá tur e kosnan ku e ta hasi. E kushiná ke ta kushiná ke kosnan ei. Kasá tambe ta apresiá nan. Pero esaki ta e verschil. Ku hende muhé ta pensa ku loke ku nan ta hasi esei ta konan ku nos mester apresiá. Un di pasobra dikon so nan sa kuantu doló di kabes o dor nan tin den e kos. Pero tur kos ku hende hòmber ta hasi ku nan no sa ta kiko ta nan ta haña ta stel niks for. Anto einan trobe ta bisa bo stan basha brek hala patras for wèrk. Pasobra dikon pasobra di bo stan bo san ke men bo san sa kuantu doló di kabes so dor mester apresiá pero esnan ku aya banda pasobra no ta bo stan e no ta balangrijk e no ta konta. Mane mi a bisa bo stan ami ta disbi ke pone lus riba kos e muhé aki ta bisa bo e si ta apresiá pasobra ta make sense. Pasobra dikon? Natuurlijk ta ku e muhé aki ta mira mi por drecha por a laga drecha outo. E tambe por bai ku den garashi laga nan minka niu bateria aden. Pero esaki ta ko e ta rekonosé ku e no por hasié manera e kasá hasié. Ok mi ta laga e mes konta boso tambe pidi. Had I been able to solve that problem for him without an ounce of his effort, he would cream his manties. Rightfully so. That is what he did for me with the pocket frozen lasagna. The wisdom is realizing it's not about the fucking lasagna. It's the nature of the gesture and acknowledging its impact. The man didn't just spend $15 and 5 minutes on dinner. He anticipated my needs, did my job for me, and filled up my love tank with flawless execution. Minimizing that to being just par for the course is the most ungrateful shit I've ever heard. Shitting on a frozen lasagna like that is ex-girlfriend energy. Appreciating a small gesture that had a big impact is solid partner energy. Sí, wanneer a bisa bo stan logis ta ku e tambe por a laga resolve e e kos di bateria di outo, pero esaki ta ta e kos ku e no por hasié e manera ku e kasá hasié. Pasobra dikon lo úniko kos ku el a por hasi ta bai un garashi kuné laga nan hasié p'e. E kos ei di mes lo a salié mas karu. Kaminda ku e kasá si ta sa unda e tin ku buska e bateria pa ta leba i sinta na telefòn buska e bateria di mas barata, mas miñon o whatever. E mes a tuma e inisiativa di hinka e mes aden pa spar nan sèn. Nunka bo bida e muhé ki por hasi kos di mi kos asina. Anto ta esei e ta apresiá. Bo mi ku ta bisa tambe e kasá no por kushiná. Pero tòg ora ku e no ta e no ta tin e oportunidat ku e no ta por hasi esaki e kasá a kumpra un paki di lasagna moda ku tòg nan ta por a kome. Awor su point ta ta ku e hende muhénan ku ta bai heringá pasobra nan ke men ku. Wat ta stel nou voor ku e hòmber kumpra un pak lasaña di fris pa nan kome i nan ta bai flou heringa pasobra nan ke men koe ta stel niks voor. E si apresiá e kos dikon? Pasobra e hòmber a a mira ku e kos ta nesesario, nan ta tin ku kome, e hòmber a saka e sèn bai kumpra e kos. Mora ku nan por a kome. Bo mane loke ta no ta e pe no ta bai ku e ambu a saka solamente diesinku dòler kumpra un lasaña no ta bai pa e effort. Prende su sa mi ta sigurá bos tambe ku e ambu tambe ta apresiá tur e kosnan ku e ta hasi. Serieus mi ta bisa bosnan. Ok mane mi a bisa bosnan ami no ta defendé nan pasobra mi a bisa bosnan ami sa. Ku tin bòshi hende hòmber ku ta hasi ñeko manera galiña sin kabes. Mi a bisa bosnan di ñe ta pretendé kos manera galiña sin kabes. Mi a bisa bosnan mi sa ku tin hende hòmber ku ta kana sende lus na kaya laga kas. Mi sa, no ta defendé ku nan. Mi sa ku tin hende hòmber ta pretendé ku e bisiña su yerba ta mas bèrdè. Mi sa, no ta defendé ku nan. Pero loke mi ta bisa ta e kos ku ta pretendé ku tur hende hòmber niun no ta sirbi, niun no ta bon, niun no ta kosa pa nada, ta p'esei no nos tampoko mester hasi nada pasobra no ta haña nada no make no sense. Serieus mi ta bisa bosnan, si bèl atras pensa manera e muhé ki ta pensa, mi ta bisa bosnan, santa skapa bosan mes hopi elènde. Ami ta mester pone mi a bisa ami ta dis mi ke pone lus riba kos. Esei so mi ta hasi mi ta hoop ku ta werk. Anto kaba despues disidí ki ta hasi ku e informashon. Ounde p'esei mi ta bisa boso si bo kuminsá apseptá kos sa ta skapa boso mes hopi dolor di kabes. Kere mi ta bisa boso pasobra hende hòmber en algemeen. Nos ta apseptá kos. Ta p'esei ta solamente 20% di hende hòmber ta pidi divorsio. Dis voorwerk ku nan di bo voorwerk ku nan un ratu. Mi ta sa ki ta mi pensamentu perspektiva riba esaki. Manera mi a bisa si tin otro hende ku ke kompartí nan pensamentu ku nan perspektiva ta riba e kosnan aki tambe ku mi, a bisa bosnan ami ta altijd voor open, so ya mi bisa bosnan ya mi tambe ta verbreed esun di mi bo wak es gewoon zo. Personan ku si ta wak mi videonan ainda bo no a subscribe of aboneer riba mi kanal kòrda bai hasi esaki primi riba e notifikasi bèl. Kòrda pone riba all ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. Anto tambe si bo ta haya mi videonan great kòrda dal riba e duim omhoog ya pa asina motivá mi pa asina mi sigui kompartí ku bosnan. Tambe sa te aki mi ta yega awe mi ta spera ku tur hende. Bo por pasa un geweldig dia mañan, dia di tata. Ta spera ku por ta ku hopi di bosan lo tin grote plannen. Des mi ta di mi ta deseá tur tatanan un felis dia di tata. Bo esaki lo bira un geweldige dia pa boso. Nos a mesa ku ora bai poko poko cuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.